la porte claqua comme un coup de tonnerre dans la nuit parisienne, projetant Marceau dans l'escalier sombre de l'immeuble haussmannien de la rue des Martyrs. Son père, les yeux injectés de rage, hurlait encore derrière le battant, « Tu n'es plus mon fils. Sors d'ici, dégénéré !» Le cœur battant à tout rompre, Marceau trébucha sur les marches usées, ses affaires jetées en vrac dans un sac à dos trop petit pour contenir une vie entière. Dehors, la pluie d'automne fouettait les pavés, et il s'effondra contre un mur, les sanglots étouffés par le bruit des klaxons lointains. Comment en était-il arrivé là? Une lettre innocente, glissée dans sa chambre par un amant secret, découverte par sa mère pieuse. Et tout avait basculé en un instant, accusation, gifle, et cet exil forcé sous les yeux froids de sa famille, vestige d'une bourgeoisie française qui se targuait de tolérance mais tremblait devant l'ombre de l'amour interdit. Marceau avait 25 ans, un visage anguleux aux traits délicats hérité de sa mère normande, et des yeux verts qui, jusqu'alors, brillaient d'une curiosité insatiable pour le monde. Étudiant en littérature à la Sorbonne, il dévorait Proust et Gide dans les cafés enfumés de Saint-Germain, rêvant d'un Paris éternel où l'amour ne connaissait pas de chaîne. Mais la réalité l'avait rattrapé comme un train express. Son père, un notaire austère de Neuilly, avait invoqué l'honneur familial, la loi divine, et pire encore, la peur du scandale. « Enfermé dans ta perversité, tu nous déshonores tous », avait-il craché avant de le traîner par le col jusqu'à la porte. Enfermé. Ce mot résonnait en lui comme une sentence de prison, bien plus lourde que les barreaux d'une cellule. À présent, seul sous la averse, Marceau se sentait nu, vulnérable, un fantôme errant dans la ville des lumières qui l'illuminaient sans le réchauffer. Il marcha sans but, traversant le boulevard de Clichy où les néons des cabarets du Moulin Rouge clignotaient comme des promesses mensongères. Ses chaussures trempées claquaient sur les flaques, et chaque pas était une lutte contre le désespoir qui montait en lui comme une marée. Il s'arrêta devant un petit bar à l'angle d'une rue étroite, l'enseigne Le Far West oscillant au vent. Un nom incongru pour Montmartre, ce quartier bohème aux artistes maudits, mais qui l'attira comme un aimant. Poussant la porte, il fut accueilli par une bouffée de tabac et de jazz américain étouffé. À l'intérieur, une poignée de clients, des expatriés, des poètes en herbe, et au fond du comptoir, un homme qui semblait sorti d'un film de John Ford. Adrien était là, les coudes posés sur le zinc ébréché, un verre de bourbon à la main. Âgé d'une trentaine d'années, il portait une chemise à carreaux rouges et bleus, un jean délavé et un chapeau de cow-boy en feutre noir incliné sur son front buriné. Ses cheveux châtains, coupés courts, encadraient un visage taillé à la serpe, mâchoire carrée, yeux bleus perçants comme le ciel du Wyoming d'où il venait. Cow-boy de son état, ou du moins ce qu'il en restait dans un monde de ranchs industriels, Adrien avait fui l'Amérique après une rupture brutale, un amant qui l'avait trahi pour un avenir anormal, une famille qui l'avait renié pour ses faiblesses. Paris, avec ses ruelles labyrinthiques et ses amours fugaces, lui offrait un exil temporaire, un mirage de liberté. Il sirotait son verre, écoutant distraitement un vieil enregistrement de Billie Holiday, quand Marceau entra, dégoulinant comme un chiot abandonné. Leurs regards se croisèrent par hasard, ou peut-être par une de ces fatalités que les romanciers français adorent. Adrien, avec son instinct de plaines infinies, sentit la détresse de l'inconnu comme un vent de tempête. Il fit signe au barman, un Alsacien bourru nommé Henri, et commanda un café chaud. « Pour le gamin là-bas », murmura-t-il avec un accent texan roulant comme un tonnerre lointain. Marceau s'assit sur un tabouret voisin, les mains tremblantes autour de la tasse fumante. « Merci », balbutia-t-il en français, sa voix brisée comme du cristal fêlé. Adrien sourit, un sourire en coin qui creusait des rides au coin de ses yeux. « De rien, mon ami. On dirait que la vie t'a roulé dessus comme un troupeau de bisons. » La conversation s'engagea ainsi, hésitante d'abord, puis fluide comme la Seine sous les ponts. Marceau déversa son âme, l'enfermement moral de sa famille, l'exil forcé, la peur d'un avenir sans encre. Adrien écouta, hochant la tête, ses doigts calleux tapotant le comptoir au rythme du jazz. À son tour, il parla de ses plaines natales, des rodéos où il avait dompté des mustangs sauvages, et de cet amour perdu qu'il avait chassé vers l'Europe. « Chez moi, on dit que l'amour, c'est comme un lasso, il te serre le cœur, mais il te guide aussi vers la liberté. » Ces mots, prononcés avec une simplicité yankee, touchèrent Marceau au plus profond. Pour la première fois depuis des heures, il rit un rire timide, mais vrai. La nuit s'étira, et quand le bar ferma ses portes grinçantes, Adrien proposa « Viens chez moi. J'ai un petit appartement près du canal Saint-Martin. Pas un palace, mais un toit au-dessus de la tête. » Marceau hésita, les ombres du doute dansant dans ses yeux. Accepter, c'était plonger dans l'inconnu, refuser,
c'était affronter la rue seul. Il choisit l'inconnu, et ils marchèrent côte à côte sous la pluie qui s'apaisait, leurs épaules se frôlant par inadvertance. L'appartement d'Adrien était un capharnaüm américain transplanté, poster de John Wayne Johnny, une selle de cheval accrochée au mur, et un lit défait qui sentait le cuir et la lavande voler dans un jardin public. Marceau s'effondra sur le canapé, épuisé, tandis qu'Adrien lui tendait une couverture. Au petit matin, un rayon de soleil filtrant à travers les volets, Marceau s'éveilla au son d'une cafetière qui gargouillait. Adrien, torse nu, préparait le petit déjeuner, œufs brouillés et bacon frit, un festin texan dans ce Paris raffiné. Ils mangèrent en silence d'abord, puis les mots revinrent, plus intimes. Marceau raconta ses rêves d'écrivain, ses poèmes inachevés sur l'amour interdit. Adrien, avec sa gouaille de cow-boy, confia ses peurs, la solitude des grands espaces, la haine homophobe qui gangrénait même les ranchs libérés. J'ai galopé des milliers de kilomètres pour fuir, mais le cœur suit toujours son propre sentier. Ce fut ce matin-là, dans la lumière laiteuse, que leurs mains se touchèrent pour la première fois à un effleurement fugace sur la table, chargé d'électricité. Les jours suivants furent un tourbillon. Adrien, avec son énergie brute, traîna Marceau dans les recoins oubliés de Paris, une balade en barque sur la Seine au lever du soleil, où ils parlèrent d'avenir comme si le monde leur appartenait, un pique-nique improvisé sous les cerisiers du Luxembourg, où Adrien apprit à Marceau à lancer un lasso imaginaire autour des statues antiques. Marceau, à son tour, initia le cow-boy au charme français, une lecture de Verlaine à voix haute dans un café du Marais, où les regards complices des serveurs gays les enveloppèrent comme une bénédiction secrète. L'amour naquit ainsi, timide et farouche, entre un exilé parisien et un vagabond des prairies. Des baisers volés dans les allées sombres, des nuits où leurs corps s'entremêlaient avec une urgence presque désespérée, comme pour défier le monde entier. Mais l'ombre de la famille de Marceau planait toujours. Un appel anonyme, une lettre glissée sous la porte, reviens, ou nous te dénicherons. Marceau tremblait, mais Adrien, avec son regard d'acier, le serra contre lui. Ils ne te toucheront pas. Pas tant que je serai là. C'était le début d'une promesse, fragile comme un fil de soie, mais tissée d'un courage qui puait la poussière des rodéos. Pourtant, au fond de lui, Marceau sentait le piège se refermer, l'enfermement n'était pas seulement physique, il était dans les chaînes invisibles de la peur. Et Adrien, ce cow-boy au cœur tendre, allait-il vraiment tout changer? Les semaines s'écoulèrent comme un vin capiteux, embriquant Marceau et Adrien dans une bulle d'intimité volée au tumulte de Paris. Leur amour, naissant dans l'urgence de l'exil, se muait en quelque chose de plus profond, de plus dangereux, une tendresse qui osait défier les conventions. Adrien, avec sa nonchalance américaine, transformait l'appartement en un ranch miniature ou des soirées autour d'un feu de cheminée improvisé avec des bougies, où il contait des histoires de cow-boys solitaires chevauchant vers l'horizon, des légendes où l'amour triomphait des tempêtes. Marceau, émerveillé, buvait ses paroles, ses doigts traçant des arabesques sur la peau hâlée du Texan. « Tu es mon horizon, Adrien », murmurait-il dans l'obscurité, et le cow-boy répondait par un baiser qui goûtait la liberté des grands espaces. Pourtant, la ville, cette belle indifférente, murmurait des avertissements. Marceau avait coupé les ponts avec sa famille, mais Paris est un village géant où les ragots voyagent plus vite que les métros. Un après-midi, alors qu'il flânait main dans la main le long du canal Saint-Martin, un geste audacieux pour Marceau, habitué à la discrétion, un regard fuyant attira leur attention. Un cousin éloigné, silhouette furtive près d'un pont, nota leur proximité avec un rictus de dégoût. Ils savent, souffla Marceau ce soir-là, le cœur serré. Adrien haussa les épaules, son chapeau rejeté en arrière. Qu'ils sachent. L'amour n'est pas un crime, c'est une révolution. Chez moi, on affronte les loups en face. Mais la révolution a ses prix. Adrien, pour subvenir à leur jour, avait trouvé un boulot de barman au le Far West, slalomant entre les commandes avec une aisance de dompteur. Marceau, lui, reprenait ses cours à la Sorbonne, feignant la normalité dans les amphis bondés. Leurs soirées étaient des oasis, dîner aux chandelles avec du fromage et du bourbon, danse lente sur du jazz de Miles Davis, où leurs corps se moulaient l'un à l'autre comme des vagues atlantiques. L'intimité physique s'approfondissait, explorant les contours de l'autre avec une révérence presque sacrée. Adrien, avec sa force brute tempérée de douceur, murmurait des promesses en anglais matiné de français approximatif, « Je t'aime, mon Parisien. » Pour toujours. Marceau, les larmes aux yeux, répondait en vers de Rimbaud, transformant leur lit en un champ de bataille poétique. Le conflit couva ainsi, lent et insidieux, jusqu'à cette soirée d'hiver où la tempête éclata. Marceau reçut un appel de sa mère, voix chevrotante au téléphone, « Ton père est malade. »
Reviens, mon fils. Oublie tout ça. Il raccrocha, le cœur déchiré, et confia tout à Adrien. Le cow-boy, les poings serrés, proposa, allons les voir. Ensemble. Montrons-leur que l'amour n'est pas une cage. Marceau refusa d'abord, terrifié par l'idée d'affronter le lion dans sa tanière. Mais Adrien insista, avec cette ténacité yankee qui refusait les demi-mesures. La peur, c'est l'enfermement. Et toi, tu mérites les plaines ouvertes. Ils se rendirent à Neuilly un soir de neige fine, l'appartement familial un bastion de meubles anciens et de silence pesant. Le père de Marceau, alité, les reçut avec un regard d'acier malgré sa pâleur. La mère, les mains jointes comme en prière, pleurait déjà. Adrien se tint droit, son chapeau à la main, un cow-boy dans un salon bourgeois. « Monsieur, madame, je suis Adrien. J'aime votre fils. Et je ne le laisserai pas souffrir seul. » Les mots tombèrent comme des balles dans une clairière silencieuse. Le père se redressa, la voix rauque, sortait. « Vous corrompez mon sang. » Une dispute s'ensuivit, mots assassins volant comme des flèches, accusations d'immoralité, menaces de déshéritage, et pire, une promesse sinistre de le ramener à la raison. Marceau, blême, s'effondra en larmes alors qu'il repartait dans la nuit enneigée. Adrien le serra contre lui dans le métro bondé, ignorant les regards curieux. « Ils ne nous briseront pas, jura-t-il. » Mais au fond, une graine de doute germait. Les jours suivants, Marceau devint ombre de lui-même, hanté par le fantôme familial. Adrien, sentant la faille, redoubla d'affection, un week-end volé à Versailles, où ils se promenèrent dans les jardins gelés, main dans la main sous les statues impassibles. Là, sous un if centenaire, Adrien mit un genou à terre non pour une bague, mais pour un serment, partons, Marceau. Vers l'Amérique, ou n'importe où. Faisons de notre amour une odyssée. C'était romantique, fou, irrésistible. Marceau accepta, les yeux brillants d'espoir retrouvé. Ils planifièrent en secret, Adrien vendrait sa selle pour un billet d'avion, Marceau trouverait un job de traducteur freelance. Leur nuit devint fiévreuse, corps entrelacés dans une danse de désir et de peur. Mais la trahison frappa comme un éclair. Une lettre arriva, signée de la main de la mère de Marceau, viens dîner dimanche. Seul. Pour ton père. Curiosité, culpabilité, amour filial Marceau céda, mentant à Adrien sur un rendez-vous universitaire. Il partit, le cœur lourd, promettant de rentrer avant minuit. Le dîner fut un piège tendu avec article. La table dressée comme pour une réconciliation, vin fin et plat normand. Mais au dessert, la porte s'ouvrit sur deux hommes en civil des amis de la famille, anciens gendarmes, engagés pour raisonner le fils prodigue. Tu rentres avec nous, fiston. Pour un temps. Chez ton oncle, à la campagne. Loin de cette abomination. Marceau se débattit, mais les bras musclés le ceinturèrent. Un chiffon imbibé d'éther sur le nez, et le monde bascula dans les ténèbres. Enfermé. Pas dans une prison, mais dans une maison isolée des environs de Fontainebleau, une masure austère gardée comme un fortin. Sa mère, les yeux fuyants, murmura « C'est pour ton bien, mon chéri. Tu guériras. » Quand Adrien rentra ce soir-là, l'appartement était vide, un mot griffonné « Je reviens vite. » Ne t'inquiète pas. La panique le saisit comme un lasso trop serré. Il fouilla Paris, appela les hôpitaux, alerta les amis du bar. Rien. La trahison le frappa de plein fouet, la famille de Marceau, ses gardiens de l'honneur, avaient osé l'enlever, le priver de sa liberté au nom d'un amour qu'il ne comprenait pas. Adrien, les larmes aux yeux pour la première fois depuis des années, serra les poings. Pas question. Je vais te sortir de là, mon amour. Comme un cow-boy sort son colt face aux bandits. Le courage, ce geste qui allait tout changer, se forgeait dans la nuit parisienne, prêt à galoper vers le sud. Adrien passa la nuit blanche, arpentant l'appartement comme un lion en cage, le regard perdu dans les ombres dansantes des bougies. Le mot de Marceau, froissé dans sa main, était une moquerie cruelle ou une écriture tremblante qui trahissait la coercition. Il imaginait son amant, ligoté par les chaînes familiales, les yeux suppliants dans une maison inconnue. La rage montait en lui, un feu de prairie qui consumait tout sur son passage. Cow-boy jusqu'au bout des ongles, Adrien n'était pas homme à attendre les shérifs, il agissait, avec cette impulsivité texane qui avait dompté des taureaux furieux. Au lever du jour, il appela Henri, le barman le Far West, un ancien flic à la retraite qui connaissait tous les recoins sombres de Paris.
Trouve-moi des infos sur la famille Duval. Neuilly, notaire. Et vite. Henri, avec son réseau de vieux loups, creusa. En 2 heures, un dossier improvisé atterrit sur la table, adresse de l'oncle à Fontainebleau, un manoir isolé au bord de la forêt, gardé par des consultants en sécurité, l'euphémisme pour des brutes payés pour museler les dissidents. La mère de Marceau avait tout orchestré, contactant l'oncle sous prétexte d'une retraite spirituelle. Trahison pure, drapée dans le voile de l'amour maternel. Adrien serra les dents, son chapeau rabattu sur les yeux. Ils l'ont enfermé comme un criminel. Pourquoi? Pour aimer? Henri posa une main sur son épaule. Sois prudent, cow-boy. La loi française protège la famille, pas toujours les cœurs. Mais Adrien n'écoutait pas, son cœur battait au rythme d'un galop effréné. Il loua une vieille moto, une Harley rouillée qui rugit comme un Mustang sous la pluie fine de l'aube. La route vers Fontainebleau s'étira, autoroute grise bordée d'arbres nus, et avec chaque kilomètre, les souvenirs affluaient, le premier baiser de Marceau, doux comme une averse printanière, leur rire dans les jardins du Luxembourg, les nuits où leurs âmes se mêlaient dans un ballet de murmures. L'amour, ce feu sacré, ne pouvait être éteint par des barreaux bourgeois. Arrivé aux abords de la forêt, Adrien gara la bécane dans un sous-bois, et s'approcha du manoir à pied, ombre silencieuse dans l'herbe humide. La maison se dressait, austère, avec ses volets clos et un jardin envahi de ronces, un château de conte de fées devenu prison. Il observa, 2 gardes patrouillaient, cigarette aux lèvres, armes discrètes sous les vestes. Au premier étage, une fenêtre éclairée, silhouette fugitive Marceau. Le cœur d'Adrien se serra. Il attendit le changement de tour, puis escalada le mur d'enceinte avec l'agilité d'un apache, ses bottes ne faisant pas un bruit sur la pierre moussue. Atterrissant dans le jardin, il se faufila vers une porte de service, le cœur cognant comme un tambour de guerre. À l'intérieur, couloir froid et portraits ancestraux le toisant avec dédain. Il entendit des voix étouffées, l'oncle, voix tonitruante, sermonnant Marceau sur la décadence morale. Tu resteras ici jusqu'à ce que tu renonces à cette folie. Adrien frappa à la porte de la chambre, un coup sec qui fit sursauter les occupants. Quand l'oncle ouvrit, il se retrouva face à un canon imaginaire non, juste le regard d'acier d'Adrien, un lasso sorti de nulle part enroulé autour de la poignée pour la bloquer. Où est Marceau, gronda-t-il en anglais, sa voix un roulement de tonnerre. L'oncle blêmit, appelant les gardes. Mais Adrien était plus rapide, un coup de poing texan au plexus, et l'homme s'effondra, haletant. Marceau, pâle comme un linceul, se leva du lit où il était enchaîné par une simple menotte, symbole cruel plus que contrainte réelle. Adrien, s'écria-t-il, les larmes coulant. Ils s'enlacèrent un instant, bref et intense, avant que les pas lourds des gardes n'ébranlent le plancher. La fuite fut un chaos orchestré. Adrien détacha Marceau d'un geste précis, apprit sur des veaux récalcitrants, et ils dévalèrent l'escalier, poursuivis par les hurlements. Dehors, sous la lune voilée, les gardes ouvrirent le feu aux balles sifflantes dans les arbres, mais Adrien zigzaguait comme un cavalier poursuivi par des apaches. Il hissa Marceau sur la moto, démarra dans un vrombissement infernal, et ils filèrent dans la nuit, phares balayant la forêt comme des yeux de loup. Les sirènes hurlèrent au loin, mais la liberté avait un goût de vent froid et de sueur. Ils s'arrêtèrent des kilomètres plus loin, dans une clairière isolée, essoufflés, riant nerveusement entre 2 baisers voraces. « Tu m'as sauvé » murmura Marceau, la tête sur l'épaule d'Adrien. « Non, c'est l'amour qui nous sauve » répondit le cow-boy, son chapeau incliné comme une couronne de vainqueur. Mais la trahison n'était pas finie. De retour à Paris, une convocation policière les attendait, plainte pour enlèvement, agression. La famille de Marceau, alliée à des avocats zélés, montait un dossier pour le protéger d'Adrien, ce corrupteur étranger. Le conflit s'envenimait, judiciaire cette fois, opposant le droit français rigide à l'esprit libre du Far West. Marceau, traumatisé, doutait, et si je suis vraiment maudit? Si mon amour nous détruit? Adrien, refusant la reddition, le serra fort. L'amour n'est pas une malédiction, c'est un feu qui purifie. Et je brûlerai tout pour toi. Les audiences s'enchaînèrent, un ballet de mots assassins dans les tribunaux froids de l'île de la Cité. Adrien, maladroit en français, s'exprimait avec passion, invoquant les droits humains, l'amour universel. Marceau témoignait, voix chevrotante, révélant l'enfermement, les humiliations. La presse s'empara de l'affaire, un tabloïd titra « Le cow-boy contre la famille française », transformant leur drame en saga romantique. Les soutiens affluèrent, association LGBT du Marais, intellectuels sorbonnards.
mais la trahison culmina quand la mère de Marceau, en larmes à la barre, invoqua la souffrance maternelle ou pour discréditer Adrien. Un coup bas, qui brisa Marceau un peu plus. Dans l'ombre de ces batailles, leur amour se fortifia, plus profond, plus résilient. Nuit volée dans des motels anonymes, où Adrien chantait des ballades country pour apaiser les cauchemars de Marceau. On va gagner, parce qu'on s'aime vrai, jurait-il. Le chaos Trao approchait, une confrontation finale, où le geste courageux d'Adrien allait sceller leur destin. Le tribunal du palais de justice, avec ses colonnes gothiques et son odeur de cire et de vieux parchemin, devint le théâtre d'un drame shakespearien. L'affaire Duval contre Adrien ou plutôt, l'amour contre l'honneur familial avait enflammé les esprits parisiens. Les bancs étaient bondés, journalistes aux stylos affûtés, militants arc-en-ciel brandissant des pancartes discrètes, et au premier rang, la famille de Marceau, un mur de regards glacés. Marceau, pâle dans son costume trop grand, serrait la main d'Adrien sous la table des accusés. Le cow-boy, en chemise à carreaux impeccablement repassée, son chapeau posé comme un talisman, affrontait le juge avec une dignité de pionnier. « Monsieur le juge », traduisit l'interprète, sa voix texane roulant comme un fleuve en crue, « j'ai traversé un océan pour trouver l'amour. Et je ne laisserai pas des chaînes le briser. » Le procureur, un homme sec aux lunettes pincées, dépeignit Adrien comme un aventurier prédateur, un Américain impulsif corrompant un fils égaré. Preuve à l'appui, témoignage des gardes de Fontainebleau, facture d'avocat, et cette lettre maternelle larmoyante où la mère jurait que Marceau n'était pas dans son état normal. Marceau, à la barre, explosa en sanglots, état normal ? C'est l'amour qui est normal. Vous m'avez enfermé, drogué, pour me guérir d'un crime que je n'ai pas commis. La salle bruissa, un murmure de compassion montant des rangs. Mais le père, immobile, croisa les bras, son silence plus éloquent que n'importe quel plaidoyer. Adrien, sentant le vent tourner contre eux peine possible de prison pour séquestration, décida que les mots ne suffiraient pas. Il avait affronté des ouragans dans le Wyoming, des rodéos mortels, ici, face à la justice humaine, il invoquerait le courage pur, ce geste qui définit les héros des westerns qu'il aimait tant. À la fin de l'audience, alors que le juge ajournait pour délibérer, Adrien se leva, ignorant les protestations de l'huissier. Il s'approcha du banc familial, les yeux rivés sur la mère de Marceau. « Madame Duval, dit-il d'une voix claire, amplifiée par le silence de la salle, je sais que vous aimez votre fils. Comme j'aime le mien. Mais l'amour vrai ne retient pas, il libère. » Puis, dans un mouvement fluide, il sortit de sa poche une petite boîte en velours non pas une bague, mais un lasso miniature, tressé à la main avec du cuir souple, symbole de son monde. Il le posa devant elle, sur le bois ciré du banc, et s'agenouilla au pas en suppliant, mais en offrande. Ceci est pour Marceau. Pas pour le lier, mais pour lui rappeler qu'il peut choisir son chemin. Et si vous l'aimez vraiment, laissez-le choisir le sien. Avec moi. La salle retint son souffle, flash des photographes crépitèrent comme des coups de feu. La mère, les mains tremblantes, toucha le lasso, ses yeux s'embuant. Le père se leva, rouge de fureur, mais pour la première fois, un doute fissura son armure, était-ce de la faiblesse, ou le début d'une rédemption ? Ce geste, ce coup de cow-boy comme le surnomma la presse le lendemain, fit basculer l'opinion. Titre en une, le lasso de l'amour, un Américain défie Paris. Les réseaux sociaux s'enflammèrent, pétitions en ligne recueillirent des milliers de signatures. Marceau, ému aux larmes, embrassa Adrien dans le couloir du tribunal, ignorant les caméras. « Tu es fou, mon cow-boy. Mais c'est ce fou-là que j'aime. » Leur nuit fut une célébration clandestine, champagne volé dans un café du quartier latin, danse folle sous les étoiles de Montmartre, où Adrien apprit à Marceau les pas d'une valse texane. L'amour, ce feu ravivé, brûlait plus vif que jamais, teinté d'une urgence nouvelle. Mais le chaos Trao n'était pas achevé. La famille contre-attaqua, une interview larmoyante du père à la télévision, invoquant la tragédie d'une France en perdition. Des menaces anonymes arrivèrent à l'appartement à appel nocturne, fleurs fanées sur le pas de la porte. Adrien, sentant le danger, insista pour une protection, Henri organisa une ronde d'amis du bar, un poste improvisé de Parisiens solidaires. Marceau, hanté par la trahison, doutait encore, et si on fuit ? Vers ton Amérique ? Adrien secoua la tête. Fuir, c'est admettre la défaite. On affronte, ensemble. La confrontation finale survint une semaine plus tard, lors d'une réconciliation familiale forcée par le juge, dans un hôtel neutre près de la Seine. La pièce, tendue comme un arc, vit les Duval face aux amants.
Le père, voix chevrotante pour la première fois, accusa, « Tu nous as volé notre fils. » Adrien, calme, répondit, « Non, monsieur. L'amour ne vole pas, il rend ce qui est dû, la liberté. » Puis, dans un geste qui scella tout, il tendit la main au père non pour frapper, mais pour serrer. « Donnez-moi une chance de vous prouver que votre fils est heureux. Pas parfait, mais heureux. » Le silence s'étira, éternel, jusqu'à ce que la mère, brisant les rangs, s'avance et embrasse Marceau. « Pardonne-moi, mon enfant. J'ai eu peur. » Le père, après un long regard, hocha la tête. Pas une capitulation totale, mais un armistice. Le juge, impressionné par le geste d'Adrien, classa l'affaire sans suite, citant une réconciliation humaniste. Paris acclama les héros, une manif spontanée dans le Marais, où des drag queens défilèrent avec des lassos en arc-en-ciel. Marceau et Adrien, épuisés mais victorieux, rentrèrent chez eux, le lasso désormais accroché au mur comme un trophée. Pourtant, dans l'intimité, les cicatrices saignaient encore. Marceau pleurait parfois la famille brisée, Adrien confiait ses doutes sur un retour au Texas. Leur amour, forgé dans le feu, en sortait plus fort, mais fragile. « On a gagné une bataille, » murmura Adrien une nuit, « mais la guerre des cœurs continue. » Marceau sourit, l'embrassant doucement. Le geste courageux avait tout changé non en effaçant les blessures, mais en les transformant en force. Les mois suivants furent une renaissance lente, comme un printemps timide après un hiver rigoureux. Paris, cette amante capricieuse, sembla soudain plus clémente, les rues du Marais bruissaient d'approbation chuchotée, et le Far West devint un sanctuaire pour les âmes blessées, où Adrien slalomait entre les verres avec une aura de légende vivante. Marceau, libéré des chaînes familiales, plongea dans son écriture, un roman naquit de leur Odyssée, page fiévreuse où l'amour gai se muait en hymne à la liberté, inspiré par les plaines d'Adrien et les pavés parisiens. Ils lisaient ensemble les épreuves, riant des maladresses, s'embrassant au passage les plus tendres. « C'est nous, immortalisés, » disait Marceau, et Adrien, pragmatique, répondait, « Tant mieux. Que le monde sache que les cow-boys aiment fort. » La réconciliation avec la famille s'opéra par touches délicates. La mère de Marceau, visitant d'abord en secret, apporta un gâteau normand et des excuses enveloppées dans du papier journal. « J'ai vu le lasso à la télé. Il m'a rappelé que l'amour lit sans étouffer. » Des dîners sporadiques suivirent, tendus au début, puis adoucis par des vins millésimés et des anecdotes neutres. Le père, bourru jusqu'au bout, offrit un jour une cravate à Adrien, un geste maladroit, mais symbolique. Pour les occasions sérieuses. Comme un mariage, peut-être. Marceau rougit, Adrien rit, et pour la première fois, l'avenir sembla un chemin partagé, non une fuite. Leur romance, loin de s'essouffler, s'enrichit de voyages. Un été, ils filèrent vers le sud de la France, Provence aux champs de lavande qui ondulaient comme des vagues violettes. Là, sur une colline près d'Avignon, Adrien organisa un rodéo privé, un cheval loué, Marceau juchait maladroitement, riant aux éclats tandis que le cow-boy le guidait d'une main ferme. Sens le vent, mon amour. C'est la vie. Les nuits sous les étoiles étaient des symphonies, corps enlacés sur une couverture, murmures de projets, un ranch en Normandie. Une librairie à Paris vendant des westerns français. L'amour, ce feu humaniste, les unissait dans une danse éternelle, mêlant passion physique à une tendresse presque paternelle. Pourtant, les ombres persistaient. Adrien reçut une lettre de son Texas natal, son frère, repentant, l'invitait à revenir pour un vrai pardon. Le cow-boy hésita, le cœur tiraillé entre deux mondes. « Et si on allait ensemble ?» proposa Marceau. Ils partirent en automne, avion atterrissant dans l'air sec de Dallas. Le ranch familial, vaste étendue de poussière et de barrières, les accueillit avec suspicion d'abord au regard en coin des cousins, silence pesant autour du barbecue. Mais Adrien, fidèle à son geste courageux, organisa une veillée, conte autour du feu, où il raconta leur histoire sans phare, lasso à la main. « L'amour m'a traversé l'océan. Et il m'a sauvé. » Les larmes coulèrent, les embrassades suivirent. Le frère serra Marceau contre lui, « Bienvenue, beau-frère. » Ce voyage scella leur union, de retour à Paris, ils se marièrent dans une petite mairie du 4e arrondissement, entourés d'amis du bar et de la famille élargie. La cérémonie, simple, fut un triomphe d'émotion, vœux en français et en anglais, un lasso tressé autour de leurs poignets comme alliance. La lune de miel les mena à New York, pont entre leur monde au gratte-ciel Yankees et café bohème, où ils marchèrent main dans la main, anonymes et libres.
Adrien apprit à Marceau le swing des Harlem Nights, Marceau initia le cow-boy aux expos de Warhol, où l'amour queer éclatait en couleurs vives. Des années passèrent, et leur histoire devint légende. Le roman de Marceau, Le Lasso de Paris, grimpa aux listes du Figaro, traduit en anglais avec une préface d'Adrien Bourru et touchante. Ils adoptèrent un chien errant, un bâtard au pelage hétéroclite nommé Wyatt, et transformèrent l'appartement en havre, étagère de livres côte à côte avec des selles miniatures. L'amour, ce fil rouge humaniste, les avait menés à travers trahison et prison morale, pour aboutir à une maturité douce amère. Marceau, parfois, repensait à l'exil initial, aux portes claquant dans la nuit. Sans ça, pas de toi, murmurait-il. Adrien, le chapeau incliné, répondait, et sans mon geste fou, on serait encore enchaîné. Le dénouement fut humain, non triomphal, une vieillesse paisible, main dans la main sur les quais de Seine, regardant les bateaux-mouches glisser. Adrien, arthritique mais droit, contait encore des histoires au neveu de Marceau, Marceau, cheveux gris, lisait ses poèmes à voix haute. La mort les frappa séparément à Adrien emporté par un cœur fatigué de temps galopé, Marceau suivant peu après, un hiver doux. Mais leur legs perdura, une fondation pour les jeunes exilés LGBT, financée par les droits d'auteur, où des lassos décoratifs ornaient les murs. Et dans les bars de Montmartre, on chuchote encore, ils se sont aimés comme personne. Un cow-boy et un Parisien, contre le monde entier. Ainsi s'achève leur saga, non en apothéose hollywoodienne, mais en écho humaniste, l'amour, courageux et fragile, change tout. Il libère, il guérit, il endure. Et dans les plis du lasso, il reste éternel.